Tervist! Minu nimi on Taavi ja minu juures istub Telia Eesti ärikliendi segmendi juht Maarja Pütsep. Tere, Maarja! Tere! Tere, Taavi! Nagu ma tean, Maarja, sa oled suur iPhone'i sõber. Sa kasutad ise ka iPhone'i. Mis iPhone'i sa kasutad? Ma kasutan sellist pisut vanemat mudelit. Mul on iPhone 6S Plus ja see saab mul põhimõtteliselt varsti 2-aastaseks. Et päris vana mudel on mul iPhone'ide nii-öelda ajaloost. Ja, ma vaatan, et sul on ta juba siin natukene kahjustada ka saanud, et ekraan on katki, ilmselt sa mõtled juba uue peale. No, et mul on selles suhtes, mul on õnneks siin klaas peal, ma olen niivõrd tark, et ma panen ikka klaasi peale, et mul kukub päris tihti see telefon, aga tagakülg on mul ikkagi väga ilus ja puhas. Aga ma tõesti mõtlen uue telefoni peale, sellepärast, et minu aku väga enam ei pea. Ja teiseks mu kaamera ei ole ka enam nii hea, et ühesõnaga tahaks uut telefoni. Oled sa juba välja ka mõelnud, kas sa tahad 7 plussi, 8 X-i? No võt, sa nimetasid just kõik need telefonid. Ühesõnaga ma vaatan, et siin laual on meil see 8 pluss. Ma tahaksin kindlasti jah, kas siis 8 plussi või siis äkki hoopiski seda X-i. Aga ütleme niimoodi, et see X on päris kallis ja see iPhone 8 pluss on ka ikkagi päris kallis. Ja nüüd ma vaatasingi, et iPhone 7 pluss läks siin 100 eurot just sootsamaks. Ühesõnaga, Taavi, mida ma teen? Mida ma teen? Kumma ma võtan? Ühesõnaga, sina oled suur plussi austaja. Ja mulle ikkagi meeldib, kui ikkagi on suur telefon käes, ma saan tööasju teha. Ja suur ekraan on, et väikest ma kindlasti enam ei taha. Aga miks sa, võib-olla räägime korra veel selle, et miks sa üldse kasutad iPhone'i? Miks mitte näiteks Samsungi, Sony, mõnda muud suure ekraaniga telefon on veel? Jaa, on küll. Ma olen isegi testinud neid ja vaadanud neid, aga see Androidi süsteem ei ole nagu mina. Et mulle nagu meeldib see iOS-i süsteem palju rohkem. Minu jaoks on loogilisem, lihtsam kasutada. Ja see disain on minu jaoks nagu ilusam ka, et eks see ole ka natuke oluline. Aga jah, Galaxy S ja Note on tegelikult ka väga ilus, et see mulle ka meeldib, aga ma pigem jään ikkagi Apple peale. Okei, aga proovime siis sulle tänase saate lõpuks selle valiku ära langetada, lihtsamaks teha. Kas sa tead, mis on iPhone 8 plussis üldse uut? Ma tean, et seal väga palju ei olegi vist uuendusi, nii palju kui ma olen lugenud. Et ma tean, et seal on parem kaamera kindlasti, et seal saab seda portreepilti vist teha. Et see pidi väga hea kaamera, noh, väga hea funksioon olema. Ja siis ma tean ka seda, et seda saab siis juhtmevabalt laadida. Ma ei ole küll seda katsetanud kunagi, aga ja ma ei tea, kas mul seda üldse vaja läheb tegelikult. Jah, sa juba ütlesid sellest kaks suuremat asja ära, et tõesti see uus 8 ja 8 pluss mõlemad on juhtmevaba laadimisega, et sellepärast neil on ka uus klaasist disain, et kui sul on metallist telefon, siis seda ei ole võimalik juhtmevabalt laadida. Kas sul seda vaja on? Ma ise ütleks, et see on väga mugav funksioon, et sul ei ole vaja juhet enam telefoni toppida, sul on olemas väike selline alus, okay. Neid on päris ilusaid juba müügil, nii et nad on väga stiilsed. Kas ma pean eraldi ostma selle siis selle nagu nii-öelda aluse või juhtmevaba laadimis selle ja, süsteemi? Jah, no seda sa saad Ta ei tule nagu karbis sees. Ta ei tule karbis sees, karbis sees saad juhtme. Ja, okay. Aga selle juhtmevaba laadija saad valida sellise, nagu sulle endale meeldib. Aga ta on väga mugav, et sa viskad oma telefoni selle laadija peale, et ta laeb kogu aeg ja sa ei pea enam juhtmetega mässama. Kui ma koheks küsiks ära ja sa raudselt tead, et aku kestvus on 8 parem kui 7 või kindlasti. On või? Ja. Et ühesõnaga mina nagu ärkan hommikul üles, mul näitab 100% 15 minuti pärast, mul on juba 98% ja päeva lõpuks ma vaevu saan oma nii-öelda päevase akuga nagu hakkama. Et kuidas siis selle uue telefoni puhul on? No tõenäoliselt on mitut päeva sul kindlasti ei pea, et ütleme enamus nutitelefone on sellised, et nad on umbes päev. Aga noh, ütleme kui sul juba paari minutiga, 10-15 minutiga on paar protsenti läinud, et seda uue telefoniga nagu pigem ei ole. Okei. Sa enne mainis, et sa mõtled ka 7 plussi peale. Jah. Ma ise soovitaksin seda, et kui sa ei plaani telefoni igal aastal vahetada, siis pigem vali selline, mis on sellel hetkel kõige parem telefon, ehk siis iPhone 8 plus. Okay. iPhone 7 plus on ka väga hea telefon. Kui sul on praegu, kui näiteks kellelgi on praegu iPhone 7 plus, siis võib-olla ei ole mõtet minna 8 plussi peale, aga varasematud mudelitelt ma arvan kindlasti on juba mõistlik minna 8 plussi peale. Okei, okay. Aga mis sa arvad X-ist? X on, jah, see on iPhone 10. See on iPhone 10, ma ise mõtlen ka X kogu aeg. iPhone 10 on väga lahe telefon. Et see on Apple jaoks selles mõttes väga, väga teistmoodi, väga uus. See on esimene iPhone, millel on täiesti terve nisti klaasist ekraan. Ehk siis kodunuppu enam ei ole. Põhimõtteliselt Samsung või?
Ei. Aga sarnased on, sest tegelikult Samsung toodab selle iPhone 10-le ekraane. Okay. Et iga iPhone 10, mis tuleb, on Samsungi loodud ekraanidega. Hmm. Super AMOLED ekraanidega. Mm-hmm. Ja, aga mis see tähendab täisekraan? See tähendab seda, et kuna kodunuppu enam ei ole, siis seda nii-öelda tuttavad sõrmeile lugejad ka enam ei ole. Eks siis kuidas sa saad oma telefoni lahti lukustada peale koodi panemist, kui sa ei taha koodi panna, on siis näotuvastus, selleks sa tõstad telefoni näo ette ja ta siis tuvastab sinu, õpib sinu näo ära ja lukustab lahti. Ja Apple ise ütleb, et see veaprotsent, kui näiteks sõrmeile lugeja puhul oli 1:50,000, siis näo jälje või siis nii-öelda selle Face ID-ga on 1,000,000. Eks siis ta on turvalisem. Turvalisem, okei. Okay. Just. Ja noh, ma ei ole seda nüüd ise proovinud. Meil hetkel veel iPhone 10 ei ole, aga ta peaks olema siis selles mõttes väga nutikas, et kui noh, meesterahvastel kasvab habe või tuleb mingi armnäo peal, mis iganes, et siis hullu, ei ole hullu, ta saab aru. Ja ütleme ka, kui aeg läheb mööda, natuke vanemaks inimene jääb, et siis ta ikkagi ei unustu su nagu ära. Et see on iPhone X-i puhul väga lahe. iPhone 10. Jaa. iPhone 10. Aga see hind? Milline see hind tuleb sellel? No, päris täpselt ei tea, aga no ta mujal siin on üle 1000 euro kindlasti. Okei. Aga noh, jällegi, kui ei plaani igal aastal telefoni vahetada, siis ma arvan, et see on väga hea investeering. Aga iPhone X tuleb siis, iPhone 10 tuleb siis välja novembris või millal? iPhone 10 peaks müügile tulema juba pisut varem, aga noh, ütleme, tõenäoliselt neid väga palju ja esimesooga siin meie piirkonnas veel ei ole. Sest tegelikult Apple ise veel neid nii palju ei suuda toota, et neid üle maailma on suhteliselt vähe esialgu. Okei. Okay. Mm-hmm. Ühesõnaga, ma peaksin võtma iPhone 8 plussi. Praegu. 8 plussi. Ja plussi. Kui sa tahad kohe välja vahetada, siis kindlasti 8 plussi. Ja kui ma tahan oodata, siis pigem november või siis isegi detsember oleneb siis palju jõuab on ja neid koguseid. Okei. Okay. Aga kui rääkida veel natuke nendest nii-öelda huvitavamatest funktsioonidest, mis nii iPhone 10 kui 8 kui 8 plussil on, lisaks nendele nii-öelda tavapärastele võimsamatele protsessoritele, parematele kaameratele, neil on selline funktsioon nagu True Tone Display, mis tähendab seda, et telefoni ekraan automaatselt kohandab seda nii-öelda valgust ja seda värvikammat vastavalt sellele ümbritsevale valgusele. Ehk siis see tähendab seda, et see telefoni pilt on mugavam vaadata ükskõik millises valguses. Aha, okay, et sa ei pane seda ise ilmselt väga tähelegi, et ta midagi teeb, aga taustal ta kogu aeg need asju teeb, et sul on see telefoni kasutamine mugavam. Okei, okay. Kas see tähendab seda ka, et kui ma õhtul näiteks pimedas toas veel tegelen mingite asjadega, mis on mul nagu nii-öelda telefonis, et siis nii-öelda see tausta pildi valgus nagu muutub automaatselt minu sellise keskkonnaga? Jah, ta kohandab ennast vastavalt sellele värvile, aga ütleme õhtuti kasutamiseks on iOS-il oma see funktsioon, et ta paneb need sinised toonid kinni ja näitab natuke sellist soojamat värvi, et sul parem uni tuleks ilema. Ah, okay. Aga mida ma tegelikult tahtsin selle näidata ja sa ütlesid, et sulle on väga oluline telefoni kaamera. Muidugi. Siis nagu ma ütlesin, iPhone 8 ja 8 plussil on senisest veelgi parem kaamera ja nii edasi, aga mis tegelikult oli ka eelmises iOS-is olemas, on portrait mode. Eks see tähendab seda, et sa saad teha nii-öelda endas portree foto või kelleski teisest niimoodi, et ta automaatselt teeb sinu tausta uduseks. Ehk siis sina tuled rohkem pildil esile. Põhimõtteliselt profikaamera. Põhimõtteliselt nagu peegelkaamera ja funksioon, et udustab ära nagu tausta. Nii. Just. Uh-huh. Et sisuliselt sul ei olegi vaja mitte midagi muud kui iPhone 8 plussi. Aga tegelikult ongi, kui sa käid reisil, siis tänapäeval sa enam ei võta endale mingit fotoaparaati kaasa või midagi sellist, sul on telefon. Sa teed kõik oma pildid telefonis. Ja telefonid ja kaamerad on läinud juba nii heaks, et sul väga ei olegi enam tarvis mingit muud kaamerat. Okei. Okay. Ma korra veel küsin enne, kui sa hakkad näitama, et põhimõtteliselt iPhone 7 plussil ei ole nii head kaamerat kui on 8. 7 plussil on ka väga hea kaamera, okay. aga lihtsalt üks aasta edasi iPhone 8 plussil on veel parem kaamera. Et see on igal aastal niimoodi, et võimsam protsessor, võimsam kaamera ja nii edasi. Aga mida me võime teha, ma näiteks sul ära, ma teeks just ühe portreefoto ja siis ma näiteks, kuidas sa saad seda portreefotot ka hiljem muuta, et sul on salgastatud, sa ei pea tegema iga kord uut fotot. Okei. Okay. Nii, oled sa valmis? Jaa, ma olen täiega valmis. Teeme nii. Pean naeratama. Ja sa pead kindlasti naeratama. Nii, ja olemas. Nii. Kui nüüd foto on tehtud, siis näed, nagu sa näed, automaatselt ta teeb sinu selle tausta uduseks, ehk siis sa ei pea mitte midagi muud tegema. See on juba automaatne. Mida sa saad nüüd hiljem teha, on see, et sa saad vastavalt sellele oma soovile muuta seda tausta. Sa võid näiteks selle tausta teha täiesti mustaks. Nii et sina näed mustvalge.
sa võid selle teha nii, et taust on must, aga sina oled mitte mustvalge. Uh-huh. Eks siis sa võid neid, seda pilti hiljem muuta vastavalt omal soovile. Okay. Ja mis on hea on see, et isegi kui sa praegu salvestad selle ära, siis iOS-i puhul on see, et sa võid alati hiljem minna tagasi. Ah, revert on olemas yeah. kogu saeg. Uh-huh. Sa võid minna originaalfotole tagasi. Kuulega siis iga inimene, kellel on iPhone 8, siis ta saab olla põhimõtteliselt fotograaf. iPhone 8 Plus. Selle on iPhone Plusil. Ja. Mm-hmm. Selle trikk on selles, et nii 7 Plusil kui 8 Plusil on kaks kaamerat. Ja okay. tänu sellele nii-öelda kahe kaamera efektile ta teebki siis selle tausta uduseks ja sina mm-hmm. tuled rohkem esile. iPhone 7 ja iPhone 8 seda ei ole. Okei, okay, ma vist pean selle 8 ära võtma. Aga sellel X-il tuleb ka sama kümnel. Funksioon. Või kümnel? Jaa, täpselt kümnel. iPhone 10 on ka kaks kaamerat, jah. Sellel okay. on täpselt sama funksioon olemas. Okei. Okay. Vot, ma igal juhul loodan, et sa said natukene selgemaks. Jaa, sain. Kindlasti et, sain. Nüüd mul on see, kas ma ootan selle 10 ära või siis võtaks selle 8. Ühesõnaga, see on selge, et iPhone 7 ja iPhone 8 jääb ära. Nüüd on ainult kas 8 plus või 10. 8 plus 10, täpselt, ja. Täpselt nii. Aitäh sulle. Jaa, aitäh sulle, Maarja, ja kõik, kes tunnevad huvi uue iPhone'i vastu, siis iPhone 8 ja 8 plus on teile jääb ees müügil. iPhone 10 peab veel natuke ootama.